Inutod ko rito di last 2 weeks ago because agrogimat nga pagbalayan lagi ti lamok iti sabasabangan dagito eh. Amot ka di bunga na nam dagiti di sabang pangararti ada nagsabong laan. And yesterday nakitutak pa di pasyarap di tilikod ni. No kita nyo kat nagtutupo damanan. Halos sa amin da kat agrugida nga agsaringit. It is just a reminder kanya, as I was looking at it, I am reminded iti lesson which I could learn dito nga sabang. And that is the lesson of perseverance. There are so many things nga madis-madis maya tayo. Sa karkaro iti panagsurot iti apo. And I am reminded iti verse which we learn for this morning, where it will remind us nga kada tayo nga anak iti Dios. Just like this, dahito nga klase dagiti sabang nga dagito yun. Ante akong mga mapupay. Ada dagiti sitwasyon nga dumteng ti panagbiag tayo, mapukan tayo, pukanan da tayo ti upay, pukanan da tayo ti demonyo, nga awan ti kasla kanamnamay ti biag. Dahito nga sabakat, it will remind us to keep on moving on. Agsardeng tayo pan pagbiit, pagsardeng nga da tayo ti kalaban. Nung awan ko mati vocabulary ti I quit. We'll just move on. As the Lord enables us, as the Lord gives us hope, ituloy-tuloy tayo iti pamati tayo. Iti 2 Corinthians. Iti 2 Corinthians chapter 4. The same ti sitwasyon ako kunan Apostol Pablo. Kunan Apostol Pablo ti 1 Corinthians chapter 4 verse 11. To the present hour we both hunger and thirst, and we are poorly clothed and beaten and homeless. And we labor working with our own hands, being reviled, we bless, being persecuted, we endure. It is a reminder para tayo that no matter what would happen iti panagbiag tayo, it is a reminder para tayo that whether in those times iti panakabisin, kasapulan tayo, whether at the time we will lose many things as we are following the Lord, we will lose iti honor, we will lose our reputation, we will lose many friends, we will lose our health even to the point nga iti salunap ko, just like na Apostol Pablo at this time, defending iti kinapostol na nga adipan iti apo. Kuna nga apo Diyos, we are being disrespected, we are being treated as filthy rags. Kuna na verse 13, na ibabayin kami laon unay, nakaslawan mo ten iti kawan banurmi kan kain po important sa mi iti lubong. And kuna ni Apostol Pablo dito yet we endure. Perseverance, my friend. Perseverance no matter what will happen ti panagbiag. That is what we need. Perseverance that comes from the Lord. This perseverance nga magapu ti inspirasyon nga nagbunga iti ramot iti sibibiyag nga Diyos tayo. Nga paras kundiga tayo. It will be rewarded and it will be remembered by the Lord. Perseverance nga bunga iti sibibiyag nga Diyos tayo. Perseverance nga bunga nga iti Diyos tayo kat makaawat, and He will defend us. And kapus da iti nga rason kuna ni Apostol Pablo kung kuna ti sa una, just like iti may isa nga simple nga creation, mula man lang na ito ti arubayan tayo. But it will teach us iti worth, iti endurance, and perseverance, because we have a living hope, we have a living faith, we have a living Christ. Our labor will not be in vain, and everything we do, it is the Lord that is at work. And there is no point to invite quitting. There is no point nga pagturayan tayo iti panunod tayo. Nga kung nakaya tagsabi nga. Laglagi po niyo kapsat. Iti putpudno nga anak ti Diyos, the Lord will sustain His children. Iti putpudno nga Kristiyano, the Lord will preserve His children. There will come a time ti panagbiag da nga umadayo da, but the Lord will make sure that He will bring restoration and strength kasla kanya da. Remember ni Peter, iti tiyempo nga tinalikudan na ni Kristo Jesus. He also ran away after denying ni Jesus Christ. The same thing kini Judas, tibabay na nakonsensya in sublina di silver of pieces of coins.
Namti diferensya di duwa katkasoy. Ni Peter, nag-appear ni Kristo Jesus kanya na. Because Peter is his son. Anak niya po Diyos. Pudpudno nga tao niya po Diyos ni Peter. While ni Judas, there is no record nga makita tayo. Nga, idi chimpo nga nagungar isuna, o di chimpo nga kung contemplate nga patay na tibiyag na, there is no intervention iti panagbiag ni Judas. Nga in-encourage, kanini stop niya po di isuna in doing what he do. Nga iti plano na nagpakamatay. Apay nga kasya kapusta ni Pedro kat pudpudno nga anak ni Diyos. Ni Judas, it was recorded, he was possessed by the devil. He was called one of the disciples as one of the dosing a disciple. He is called the devil in the group, implying awan iti relasyon na ni Kristo Jesus. He is just a follower, but not a real convert or people or child iti Apo. Kapsat, dahil iti may isang rason nga aping adudag iti Kristiyano. Anang agtultuloy. Gana tata kinabaybayag ng 20 years from now, handa mo ito nagsubsubli ti Apo and seems they're enjoying their life nga adayo kanyang Apo. Handa pa'y malagipit ti Diyos. For what reason? It is because at the very beginning, handa nga pudpudno nga anak ti Diyos. Di pudpudno nga anak ti Diyos, ada ti pa nakadismaya. But just like this, dagiti ko na tayong banana, saba. Dagito yung nga saba. Agtuloy dagito nga anak ti Diyos. Kapsat, examine nam ti pamatim, nagtultuloy ka, kanitaktakder mo, iti pamatim, iti Apo. Magpanaknak na ita nga pudpudno ka nga anak ti Diyos. Imadayo ka man siguro no mariknam nga isubsubida ka ti Apo, that is because you are His children and He will discipline His children. But if you think anak na ka ti Diyos, nawan ti panakibiyang ni Apo Diyos ti biyag mo, then I think you are a bastard iti pamilya ti Diyos, you are not really His children. My friend, you move on. When you are tempted to quit, learn from these bananas nga naputod. Dagiti kawayan, even the bamboos, even dagiti root, learn from them. Payatam, kartibam iti stem da, yet agtubo dagiti nga agtubo because nairamot da nga usto kini Kristo Jesus. Kapsat, malaksid no ka nga nairamot kini Kristo. Talaga nga matay kang hangag tuloy. Panog na kam, napudpuno kang anak ni Diyos. God bless.